Bichakri lake Karbi khe along isi phurkimo angkhe. Hako phusar phisara hutpen bangso phurkimo bang bom pen non ansatami Karbi khe atumalong bangso phurkimo ingthumjur nangdola. Bangso Bichakri ke dolake lakha ke thom chinthong constituency along sido. Bangso Bichakri ke damtang ningkan ko anpen loni thangnat kelang kabidet penajok jong hele anong che thang satami angtan anabangke ledam didetle. La sojok Team Karbi Anglong atum matha ponsi bangso Bichakri along ki kejui kelang damsi aphan pura adimaklong along an paledang. Bangso kahomrida mahut Karbi Anglong ACM Dr. Tuliram Rong Khanglapen alang lipen klemra brap Team Karbi Anglong atum pen banta bohot pen horon jatang pamisi oktame klangmu. Lapen hada kelang adim kapang kelang aphan setami sai amo deng pon pusi kahomrida mahut cecak tekan. Bangso Bichakri along an kapale aphan penang an towar ki sumdo. Tetapi bangso atau warga semar pon aphan sideng pon pusi ningje pon. Kapang kelang aphan lapen towar tabe lai towar asayang deng dak lemik po lapen da kapelang meje aphan dak lemik po akape asayang deng dak lemik aphan dak ini kalpeno turmas konsul pen ingkan siang bom lempon aphan abori aphan sedil sedang lasi da kalpeno turmas konsul department tim to dadang nang le alo je okta bhari ke thi pikka ka oxygen chonnu sebam lasi lahai ke ana maning samlok longte okta na ceklangi tu lasi pini ba heklong dak lo okta na ceklang dak nana okdu nang oktum ta damde lasi ata isia kopai lo ana phanta hidu ma hijumi na ki pochulo lo atena ala plus lo kai ki dame hijumi na ki jara ko bisi lang mata jordom. Bangso phi chinthong constituency along ke claim tangkaching surasai inkupon etpen umraji lapen hetmunto kaseleng atwar kaselampon aphan lapen amser khasi kharbang alindok ko kido hem tikim kerang pon aphan sami longi song. Hamren pen Danieling hi Karbi Anglong TV.